Halo, nem bilong mi em Pasta Tangis Kurai. Mi area supervisor bilong Niualand Provins. Insait long misin, mipela gatim ol misins, mipela save kolim misin. So long Niualand mipela gatim Misin Tanga, em wanpela long dispela bikpela program we mipela kam long mekim. At the moment, mipela gatim dispela project we em stap baksait long mi, em mipela kolim water catchment, em project. Mipela lukim need bilong dispela community. Mission, it's all about seeing the need of the people, na mipela laik traim long kam na mipela helpim ol. So dispela water catchment, mipela lukim olsem bikpela need bilong dispela ol people insait long dispela ples long Tanga. And so mipela kam, mipela laik putim dispela project insait long community. Olsem, yumi no inap long preach, mekim bikpela preaching na tokim ol man about the love bilong Jisas, but yumi ken mekim ol kain liklik project olsem, in order long helpim ol man luksave long Bikman long laip bilong ol. So dispela water catchment, em mipela mekim olsem em i Misin Tanga insait long dispela ailan long Tanga long Niualand Provins. Thank you. Mipela gat dispela honor once again long representim mipela long officially openim dispela water catchment, olsem em project we bai yumi officially yumi ken yusim. Thank you. Bai God em ken blesim yupela. Em, mipela prea pinis long em, na mipela officially opim pinis. Em i open nau long yumi ken yusim wanem taim i gat wara em i kam insait. Mi kisim dispela sotpela taim long dispela afternoon, long tok tenkyu long yupela ol Seven Day, long dispela bikpela project i pundaun long insait long Ward 4, long village bilong mi Amfar, Tanga Ailan. Em laip bilong ol pipel bilong mi, em wara. Dispela samting yupela i kam putim, yupela ol Seven Day, em i bikpela samting long mipela ol pipel bilong Amfar. Em bikpela project tru. Yupela i kam hendim long han bilong mipela, na i stap long lukaut bilong mipela, ol pipel bilong Amfar, long lukautim gut, na bai mipela i kisim wara long en. Dispela, mi no pulim planti toktok, na longpela tok. Dispela em bikpela samting tru, yupela ol Seven Day i kam givim long mipela. Tenkyu tru, na God i blesim yupela. Tenkyu tru long dispela afternoon. Adventist Church, yumi bilip long holistic approach bilong laip bilong man. Yumi bilip olsem, man must be healthy, must be spiritually filled, mental part bilong em mas orait, and physical, em bai enjoyim laip na stap. So wantaim dispela kain holistic approach na lukluk long church, em mipela kam antap long hia long Tanga Island. Long background we yu ken lukim, em water catchment. Mipela also gat wanpela VIP toilet em i stap long hap. We mipela lukim olsem, that's the love in action i go long people bilong community bilong hia long Amfar. Planti taim yumi kam, yumi preach, yumi ranim ol evangelistic meeting, o dispela kain samting. But I believe love in action, in practical, we ol ken lukim, em i kain ol project olsem we yumi involve long em. Partly long dispela is the preparation toward PNG for Christ, we ol i hostim tu antap long Amfar Island. And already people ol i excited, ol i look forward, na ol i save that Adventist Church em i nau felt antap long dispela island, na ol i appreciatim contribution bilong church tru long VPC chairman, we em i givim pinis speech bilong em. Na I believe biknem na glory, Papa God yet em bai kisim. Na mi laik tok tenkyu long ol Seventh Day Adventist Church insait long New Ireland Province, long contribution na help bilong ol, wantaim New Britain New Ireland Mission long contribution bilong em i kam, we dispela project today mi lukim em i kamap pinis. Wantaim dispela, thank you and may God em i blesim yumi olgeta.